Heboh, calon gubernur Maluku Utara, Benny Laos meninggal dunia saat kapalnya terbakar. Kapal cepat atau speedboat yang ditumpangi calon gubernur Maluku Utara, Benny Laos, meledak di Kabupaten Pulau Taliabu. Peristiwa itu terjadi saat rombongan kapal hendak ke lokasi kampanye Pilgub Malut 2024. Insiden tersebut terjadi di Pelabuhan Regional Bobong, Desa Bobong, Kecamatan Taliabu Barat, Sabtu 12 Oktober sekitar pukul 14.05 waktu Indonesia Timur. Kapal itu turut membawa serta istri dari Benny Laos.